Cara buat teks dengan efek suara ketikan kayak gini di CapCut, gampang banget. Setelah ada klip di timeline, langsung saja kalian tambahkan teks. Silakan disesuaikan font dan stylenya ya. Setelah itu ke animation, pakai efek typewriter yang ini. Disesuaikan di sini mau cepet atau agak lambat. Nah, kalau sudah tinggal tambahin audio, klik sound effect, ketik saja typing, dan setelah muncul tinggal pilih salah satu sound effect ketikannya teman-teman. Terakhir dicek dulu, lalu atur biar animasi teks dan sound effect-nya ini terlihat dan terdengar sesuai. Segitu saja dan selesai.